Au lieu, l'exemple, ad ruḥen ar dagi, ad ruḥen ar Lezzayer, ad awin achanteur. Dagi ɣur-neɣ, Allah ibarek, nesɛa wigad yettɣennin. Ad ruḥen ar Lubnan, wwin-d yiwet chanteur tɣenna 2 heures, 2 milliards. Acḥal? 2 heures, 2 milliards. Hey, tefken 2 milliards ad ɣennaɣ 2 ans. Ɛamayen. Ɛamayen nekk akka. Amek, ça va, labas, kunwi wala? Ça va, teqsis. Même deg ubrid ar tḥanut, salam ɛlikum, ça va, labas, efk-iyi kan deux baguettes, monsieur Saɛid, ça va, labas. Kan akka, gata. Dduq d aḍar-ik. Awadi. Eh, d acu tagi? Tin, d la caméra, tin. Wihin, akin d argaz-is, wihin. Ah, tin, d la caméra, wihin, d cameraman. I wihin, akin, d acu i ixeddem deffir-ina? I wihin, win tt-iselḥawen. D argaz-is. Ah, tḥefḍ. Allah ibarek. D acu i txeddem akk tina tura? Par exemple, deg uxxam ẓerren-k-id akk. Aha. Aḥeqq Rebbi. Aniwa i d-iẓerren, par exemple? Yemma, tura d yemma. Ẓer-ik-id yemma-k, ma tettnezih la tili, ma tettṣuḥṣiɣ ara, ah, mačči d targit tihi. Xaṭi, ur teggan ara. La tili? A yemma! Heggi-d seksu n ssḥur, aql-iyi. Ah, xaṭi ur sxeddem ara zzit uzemmur. Xdem zzit umutur. Hey! Aḥeqq Rebbi ar ḥemmleɣ-kem. Yaḥu! Ah! Ay ḥubbi-yo! Maman, je t'aime, très, mon amour. Arou. Ah, maman. Normal, ah. Yemma. Matan ur tt-walaɣ ara kini. Ur tt-twaliḍ ara, netta kan. Neɣ asma d wihin ar deffir i yuɣalen d yemma, neɣ? Xaṭi. Tessuriḍ dagi? Xaṭi, xaṭi. La, siri. Xaṭi, wallah, xaṭi. Eh, ruḥ, xtar. Aḥeqq Rebbi. Awa, kagi ad twehmeḍ kan d aya. Azul a Masinisa. Azul fell-awen, ṣaḥa Remḍan-nwen akkit, d tamerbuḥt lburak-nwen, ṣaḥa Cerba-nwen akkit, leɛsama-nwen akk, wigad i ɣ-d-isellen akk, Leqbayel anda ma llan, le monde akkit, s kra n win yuẓamen akk, s-nniɣ ṣaḥa Remḍan-ik. Masinisa, acu tenniḍ i la présence-inek tameddit-agi dagi ɣur-neɣ? Ad twaliḍ atan lɣaci usan-d s waṭas, uḍsan. Bon, ad sen-iniɣ i lɣaci d-yusan, ɛṭi-ten ṣṣaḥa mi d-usan. Ad sen-iniɣ i Ḥakim i yurganizin ccɣel-agi, ɛṭi-t ṣṣaḥa daɣen imi yurganiz akk ccɣel-agi-na. D ayen yelhan, ttnejmaɛent-d les familles, ttnejmaɛen-d warrac, ttnejmaɛen-d yergazen, ttnejmaɛen-d akk, ttemlil tasa d way turu. Cwiṭ sɣur-sen, cwiṭ sɣur-neɣ, ad nemɛawan akkit, ufan Rebbi mačči deg Remḍan kan, axaṭer nekk les soirées deg Remḍan kan i d-ufiɣ, wa Rebbi llant daɣen ussan nnaḍen, parce que ad ttemlilen akkagi, ttqeṣṣiren, akkagi d anecraḥ, d taḍsa, ama d leɣna, ama d ayen yellan akkit, atan yettwehhi-yi-d a sidi. Alors, balak mazal ussan deg lehna ad nuɣal ar dagi ar Buǧima, yeɛjeb-iyi lḥal aṭas, aṭas, usiɣ-d l'année passée. Aql-aɣ nuɣal-d aseggas-agi, ncallah mačči d tikkelt taneggarut, ad nuɣal, mazal ussan deg lehna. Akka, cwiṭ cwiṭ, aql-aɣ tudrin akk nefka-yasent lḥeqq-nsent, akka nemɛawan akkit, akka. Taḍsa, ad ḍsen, ad ncraḥen, ad ferḥen, ad sɛeddin Remḍan-nsen akken iwata lḥal. Balak yella lɛebd ad yekkes aful-is, yella lɛebd yediguti, balak ad iḍes. Axaṭer taḍsa, afud n lɛibad taḍsa, aṭas, aṭas i yenwan taḍsa-agi, ḍes-d kan, axaṭer tella taḍsa, tella taḍsa, yezmer ad d-teḍseḍ taḍsa bla lmeɛna, yecmet, ma d-teḍseḍ s lmeɛna, yecbeḥ, akka, taḍsa kan, nesseḍsay-d ayen umi nezmer, malheureusement, nekkni ulac wa ɣ-d-yesseḍsen, mais y a pas de problème, nesseḍsay-d iman-nneɣ, nṭalay lemri, nesseḍsay-d iman-nneɣ, y a pas de problème, aql-aɣ yid-wen akkit. Masinisa, nebɣa ad nẓer d acu i d-tessewjadeḍ i Remḍan-agi. Bon, Remḍan-agi, aql-aɣ nexdem la scène kan, alma iɛedda Remḍan deg lehna, nessewjad-d un film, ncallah ad d-iffeɣ, ur neẓri wara. Bon, yezmer ad d-iffeɣ septembre, yezmer ad d-iffeɣ, wissen melmi ad d-iffeɣ. Ncallah ad sen-iɛǧeb i lɣaci, kan nxeddem akk les efforts-nneɣ, amek ad nexdem ayen yelhan. Malheureusement, ulac wi ɣ-iɛawnen, nxeddem s les moyens-nneɣ kan. Akka, ad truḥeḍ ar yiwen ad k-iɛawen, ad d-tafeḍ belli ilaq ad t-tɛawneḍ. Ama d les usines, ama d les associations, les sociétés, akk, akk, akk. Mais akka, y a pas de problème, malgré ur ɣ-d-iɛawen ara yiwen, mačči d aɣbel. L'essentiel ad iɛawen iman-is, mais axaṭer la, ma iɛawen-aɣ-d s umeslay, mais malheureusement, llan lɛibad, même s umeslay ur ɣ-d-ɛawnen ara, mais y a pas de problème, la volonté tella, malgré les moyens ulac, aql-aɣ yid-wen, nessewjad-d yiwen lfilm, le titre-ines, ncallah, Susta Xaluṭa, axaṭer tamurt-nneɣ yettili Susta, tettili Lxaluṭa, mais d Lxaluṭa i yettilin s waṭas, ncallah, akkagi, ad d-iffeɣ, ad wen-iɛǧeb aṭas, aṭas, d ayen nessaram. Masinisa, nebɣa ad nẓer d acu tenniḍ i la présence n Berbère Télévision dagi ɣur-neɣ. La présence n Berbère Télévision twenneɛ, yelha. Ma tkemmel deg ubrid-agi d ayen yelhan. Ma ur d-kecmen ara wigad nnaḍen, ad tt-sxerben, axaṭer Leqbayel-nneɣ, ẓer, ad twaliḍ kan dduklen ad d-ikcem gar-asen wabɛaḍ, ad ten-iferreq akkit. Ufan Rebbi, normalement, Leqbayel ttaddren-ten deg zik d izmawen, ilaq ad qqimen kan d izmawen, ur ttuɣalen ara d ibekkan. Normalement, akkagi, aql-aɣ, Allah ibarek. D Imaziɣen akkit, ma as-iqqar yiwen nekk d Amaziɣ, ilaq ad yili d ṣṣeḥ d Amaziɣ-nni din akken ad yeqqim akken d Amaziɣ. Ruḥeɣ sin ɛeddan ar sbiṭar deg umeddakel-iw. Deg umeddakel-iw. Après ufiɣ din yiwet lɛefsa teḍra-d, i d-nniɣ lḥaǧ yellan d lɛib. Amek? Oyo. Akka 3 ayyam, oyo. Ufiɣ yiwen yesɛa waqila 17 n sna neɣ 18. Mačči zeɛma ḥkan-iyi, lliɣ! Wallah lɛaḍim, yerna ḥkiɣ-ak-tt-id. Ruḥen ad s-xedmen l'opération n l'appendicite. Ufan-tt ulac-itt, kksen-tt-id asmi yesɛa ɛamayen. Ldin-tt, rran-tt akken i t-ufan. Ufan-tt ulac-itt. Ufan-tt ulac-itt, nnan-as mačči d nekk. Ur ldiɣ ara akk. D abrudi d brodin. Brodin. Wten-t xedmen-as lǧib dagi, d lǧib. Akka tugiḍ ad tamneḍ a xuya, akka hedreɣ-ak-d, tugiḍ ad tamneḍ ad tedduḍ yid-i. Ḥqa, tameṭṭut-ik. Anka. Teggas ad d-terbu. Ḥader ad tesliḍ deg usansur. Acimi? Xaṭer mačči d asansur winna, c'est pas sûr. Yezmer ad yaweḍ ar transfert, ad yeḥbes, ad k-d-terbu tmeṭṭut-ik deg usansur, ad tsemmiḍ d asansur neɣ. Tfehmeḍ? Xaṭer mačči din akk ad d-taseḍ dinna, mačči din akk ad tweqmeḍ akkit, tfehmeḍ? Yerna ma deg sbiṭar ad d-teffɣeḍ. Ad teffɣeḍ deg sbiṭar, mačči ar berra s abrid. La cour-nni n sbiṭar. Ad teffɣeḍ zeɛma ad k-id-iwet ubeḥri. Mačči bes ad d-iffɣen s lebɣi-k. D tizit akka i jebden. Tizit, Allah ibarek, d acu, Allah s yara-s i d-teffɣen, akka ttqen. Tizit. Imi tella même la poubelle deg berra, ur tt-ttekksen ara. Mačči d la poubelle, mačči d la poubelle tinna. Xaṭer tellement walan-tt, ur tt-kkisen ara. Safi, mačči d la poubelle i tt-walan. La plus belle. Mačči la poubelle, la plus belle. Lɛali-tt mliḥ, c'est un plaisir. Llan ṭṭebbat ad d-iffeɣ ɣer dinna, ouh, ad iwet akka sachet. Axaṭer llan des fois les sachets kter lɣaci. La, sérieusement, d adra. Yerna même sbiṭar neɣ ad tebɛeḍ en réalité, sbiṭar complet, ilaq ad t-awin ar Fransa ad d-ɛelleq sérum. Sbiṭar en personne. Yerna même sbiṭar-agi n dagi, ilaq ad d-ɛawden akk lɛeqliya. Amek? Sérum. U yeɛya. Sérum i ɣ-d-xedmen tura? Ilaq ad xedmen sérum choco, vanille neɣ fraise. Ma d-naki, ma d-naki, ma d-naki. Axaṭer tura sbiṭar-agi, ad truḥ tura ɣer sbiṭar, keččini ad tqelɛeḍ idammen. Ad qelɛeɣ idammen. Ad tqelɛeḍ, d aqlaɛ direct akk. Ad tesmirgeḍ. Ad kkseɣ idammen nekkini, ass-a, ad kkseɣ deg uḍar litre i sɛiɣ, ad kkseɣ idammen nekkini. Ad tekkseḍ. Par exemple, idammen-ik keččini. D acu-ten? Nekki A positif. Llant les qualités nniḍen, neɣ? Kif kif nekk d wihin. Llant les qualités nniḍen, neɣ? Bien sûr, llant. Yella O positif, O négatif, aṭas i yellan. Xaṭi. Les Algériens, yiwen kan yisem i nesɛa. D acu-t? Idammen akk d yiwen. D acu-t? Uẓeṭlaṭif. Ha, uẓeṭlaṭif. Ẓeṭlen akk. Ad truḥeḍ ɣer yiwen ad s-tiniḍ ça va, la, Allah yesɛa akk. Tamurt n ɛnak. La dégoût. La, iqqar-d ul-iw ffeɣ. Yerna ma tawiḍ ɣer Fransa, s-tiniḍ ça va, akken la iqqar-d ul-iw ffeɣ. Fransa d-iffeɣ. Akka, les Algériens, axaṭer lxir, kay zman tawiḍ ɣer Fransa, d-kksen, ak d-awin aberri deg Lalman. Tfehmeḍ? La, sérieusement. Ma tawiḍ amuḍin ḥqer sbiṭar, ah? L'ambulance. Ad tawi amuḍin. Wala l'ambulance mi txeddem. Waw, waw, waw. Waw. Waw, waw. Mi ma d-af lkumbarmu, amek i txeddem? Wallah, ma ẓriɣ. Waw. Ah, waw. Ah, ah. Ah. Leɛni ya Rebbi s teqqar. Lkumbarmu axaṭer ɣur-neɣ bla lehdur. Kumbarmu ɣur-neɣ tura truḥeḍ ṣṣbeḥ. Ṣṣbeḥ taṣebḥit. Ruḥeɣ tura nekk s ɛeddan kkreɣ-d, ruḥeɣ. Ufiɣ-d lkumbarmu. Ad truḥeḍ ad tdubliḍ, les motards ad kksen lpirmi. Ad truḥeḍ s leɛqel, ad tawḍeḍ uruṭar ad kksen ixeddim. Ad d-tuɣaleḍ s axxam ad kksen tameṭṭut. Tsemma mačči d argaz. Tsemma lmeɛna-s ilaq ṣṣbeḥ ad d-tekkreḍ uqbel-ik. Ad d-tekkreḍ après ad d-takiḍ. Ṭṭalay ara deg lemri. Xaṭi, kker-d kan ar ṭunubil. Ay, akken ya Rebbi ma tleḥqeḍ.